Bankada CNRT SADC Fretilin atu troka kaer ukun iha mandatu governasaun dasia, hafoin vizita Amu Papa mai Timor-Leste. Deputadu bankada CNRT José Virgílio hato'o kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira loron 13 fulan Agostu tinan ne'e. Deputadu ne'e dehan, sidadaun balun husi munisípiu ne'ebé kontaktu nia katak, hafoin Amu Papa vizita Timor-Leste, posibilidade Fretilin maka sei ukun nasaun RDTL, tanba povu barak mak terus no halerik ba ukun iha governasaun ida-ne'e. La'ós ne'e de'it, tuir informasaun ne'ebé nia hetan katak, Partidu Fretilin hahú halo konsolidasaun iha fatin-fatin katak, Fretilin sei kaer ukun fali, bainhira Amu Papa Francisco fila fali ba Vatikanu. Hatán ba informasaun ne'e, deputadu bankada Fretilin Antonino Bianco katak, Fretilin nunka hanoin atu hadau ukun husi ema seluk. Tanba Fretilin fó podér tomak ona ba CNRT atu ukun to'o rohan. Tanba ne'e labele dun malu hodi politiza polítika baratu sira. Maibé importante maka ukun tenke tuir regra no labele hatún malu. Nune'e mós deputada bankada CNRT, Angela Maria Corvelho dehan, CNRT prontu fó ukun ne'e ba ema seluk, maibé CNRT promete ona ba povu atu ukun to'o tinan 5, ukun to'o nasaun ne'e remata. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.